Kedam tang matijong ni phaing koranir keparni KSYC Harakha Regional Council tum Chipatir Piponsi Samilangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium Holalong KSYC Samilangso Area Council Kisingpon Bangso Mailong KSYC Harakha Regional Council tum Chipatir Piponsi Mailong KSYC Harakha Regional Council Maipu Longsadar Ingling Kongchunbang Edison Tokbi Chunbang Rongkim Terang Lapin Klembang Pubang Phetum Kachitongdun Bangso KSYC Samilangso Area Council Mason Pen Kechari Ponjia Phan Chedon Sarpen Mai Phuarpu Johnson Belapen Kongchunbang Joring Tiaphan Ningkan Hinia Pharman Arpu Tekpondo Bangso Mailong KSYC Harakha Regional Council Maipu Longsudar Ingling Pen Kaningji Ponatingki KSYC Asongki Rachare Tumpen Kachara Block Asongkali Jasemet Mithanga Khailong Lokachar Lianat Kachirok Toki Dupin Kapaprang Dun Chekji Lapen Jutang Kapangchu Pon Thikji Lapen Karjabdun Thipen Longria Lu Kimesen Pen Pachingtu Ponjia Phan Mang Pondo Lapen Pampang Long Kupini Kachokji Theklong Pulote KSYC Pen Arjabdun Thipnang Popota Ningji Pon Madnia Bang Phua Bang Phietum School, College, Kecharli Bomalong, Akisong Kiboy Kido Analongta, Chirap Chito Pidunjipu, Than Ponsi, Bangso, KSYC Samilangso Area Council, Keseng, Mesen, Pachunpon. Pini KSYC lan su sepang tang thuye phan, lapen ka lan se kar bekhe phan, aprang ponje phan, paching thur ponje phan tum, ar dingkloi beng kachisik pon nateng pen pini, Samilangso ahawara long nitum, arorim nang seng pon long lo, nitum ningarong pik lo. Lapen itum ladak pini KSYC Samilangso aro area council phan ke pajapon je phan itum Johnson Bay la president lapen join ti phan sin itum secretary nitum ka dowe chidon sar pen nitum pek pon lo lapen alang litum Samilangso area council lang litum japon pamika pola pen kar be ice dance lapen ayuda tum halang litum kaprega adim longan paching thor pon pupus nitum ningchi thekang lo nitum tak Samilangso long puchut kali nitum kar nitum ar jurisdiction nitum area longan do anta min nitum area council sing labi phane kachisik pondo la bangso kachisik pon athi pie bangke nitum KSYC pen ki doan kar bis den sa pen youth sa tom phan isivet common platform along la bangso common platform gelake KSYC along ka do vs den sen youth sa tom tai long beta a platform long kiwan labi phane tum kachisik do Dokmoka pen sem singing ti karbing long life.